Hej, cześć, siłanko, z tej strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale. Teraz na Cheats X Bleta Duże Dzieci. Bardzo, bardzo duże wiadomości dostałem, czy sprawdzę ten kawałek na odcinku, czy sprawdzę go na kanale, więc dostarczam tak jak zawsze. Chcecie, mamy 17 w momencie nagrywania, wpadło to wczoraj, dzisiaj jest sobota, wpadło to w piątek. Kolejny kawałek od Cheatsa na kanale. Miękkim jest zawodnik o ksywce Bleta, brzmi jak jakiś brat Bletki. Od Kizo, Loki, coś takiego. Sprawdzimy sobie, jak to brzmi, jak to wszystko płynie, jak to wszystko wygląda. Jak jesteś nowy na kanale, zostaw suba, lajka i komentarz. Lecimy z tym. Duże dzieci by Cheats i Bleta. Let's go. To jest taki bicik. To jest taki FIFA soundtrack type beat. Ewentualnie indie. No to jest taki indie bicik, mi się wydaje, że jakbyś pisał indie beat na YouTubie, to coś takiego wyskoczyło. To jest taki właśnie early 2010 indie muzyka. Uwielbiam taką muzykę, ogólnie jestem wielkim fanem muzyki takiej indie, takiej muzyki niezależnej, że jak to będzie dobrze zrealizowany kawałek, już jakby jak dobrze wykorzystałem ten beat. Let's see. Okej. Duże dzieci, czyli to też może będzie kawałek taki, wiesz, stricte o okresie dojrzewania, wiesz, ciężkich czasów i w ogóle, no fajnie to będzie. Okej. Ale intro długie w ogóle, co? 20 sekund. Stoimy z blantem, palimy po trzy. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Okej, czyli inaczej do tego trochę podszedł, bo muzyka indie się czuje tym, że Dawiko jest taka, wiesz, taka dosyć cicha, spowolniona i taka zbalansowana, a on tu chce dodać energii trochę. Ciekawe jak to wyjdzie. Palimy po trzy. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Jebać kieliszki, jak pić to przez gwint. Jak duże dzieci, bawimy się dziś. Stoimy z blantem. Ej, fajny, ja uwielbiam taki, naprawdę. Ten beat, ten klip nadaje takiego, takiej nostalgii dla mnie. Takich lat 2010-2011, wiesz o co chodzi? Jakby powoduje to we mnie jakąś emocję, która, wiesz o co chodzi, przenosi mnie do dawnych lat, nie? Swear. Jak duże dzieci, bawimy się dziś. Stoimy z blantem, palimy po trzy. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Jebać kieliszki, jak pić to przez kwint. Jak duże... Ej, zajebiste, tak szczerze? FIFA 14, piosenka, która tam gra. Swear, podała mi się mega na razie. Dzieci, bawimy się dziś. Światła nad miastem, bo każdy chce żyć. Szczerze. Też żyć mi się nie podobało, bo trochę mi to tak wybiło z tonacji i trochę jakby wyrzuciło mnie z moodu, w którym się znajdowałem, ale zobaczmy dalej. A druga sprawa, cieszę się, że Cheats pokazuje też trochę inne troszkę gatunki, w innym otoczeniu się odnajduje. Podoba mi się to, bo te ostatnie kawałki były mega fajne, miały dużo energii, ale one były dosyć do siebie zbliżone stylistycznie, a teraz odbija i w końcu mi się to podoba, że robi coś innego, to mi się podoba. Światła nad miastem, bo każdy chce żyć. Szczerze, dorosłem za szybko. Dwie porcje ciastek i zrobi się młyn. Okay. Nie łapie bad tripa dziwko. So tell me baby honey. No Cheats realnie bardziej mi się podoba, jakoś bardziej się do tego bitu wpasował według mnie. Ten drugi ziomeczek Bleta tak jakoś za dużo wydaje mi się kmini. Za dużo eksperymentuje, a to jest dosyć prosty beat do zrealizowania, to mi się wydaje przynajmniej. Chyba nigdy nie dorosnę z babyfacem mi do twarzy. Chipsik pakuj cały staw i chodźmy zrobić plener dym. Tak, definicja Blety, więc odpalę spliff. Okej. Stoimy z blantem, palimy po trzy. Nie no, Cheats według mnie dużo lepiej do tego podszedł i dużo bardziej mu ten beat siedział, według mnie przynajmniej. Że dużo większy komfort mam słuchając jego zwrotki i refrenu, aniżeli tego ziomeczka drugiego. Wydaje mi się, że ten drugi troszkę za bardzo przekombinował. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Jebać kieliszki, jak pić to przez gwint. Jak duże dzieci, bawimy się dziś. Stoimy z blantem, palimy po trzy. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Jebać kieliszki. Ten beat jest prześliczny. Ten beat jest przepiękny, naprawdę. Kieliszki, jak pić to przez gwint. Jak duże dzieci, bawimy się dziś. Ujebany stół, ze mną ujebana
wróci ze mną ujebane krup. Dawaj kurwa ziomek lód, dawaj kurwa ziomek kęć, dawaj siomek do nas tu, yeah. Weźmiemy nawet me... Właśnie podoba mi się to, ale nie wiem czy jakbym nie był nim. W sensie, ja bym chciał, żeby zrobił taki kawałek, taki stricte, wiesz, nawet wiesz o co chodzi? Taki czysty kawałek bym zrobił pod taki beat, że bez przekleństw, wiesz, w ogóle taki grzeczny, nawiązujący nostalgicznie do starych rzeczy, wiesz o co chodzi? To było takie, nie, fajne. To, że to jest teraz takie, wiecie, rzeczy współczesnego trapu, tak bym powiedział, jest spoko, ale marzy mi się taka piosenka właśnie grzeczna. W taki, wiesz, że taka wholesome, taka totalnie wholesome, wiesz o co chodzi? Fajne by to było. Dawaj kurwa ziomek kęć, dawaj siomek do nas tu, yeah. Weźmiemy nawet Menela, apartament LDZ247 Mela. Kumpel przyjechał kaszlakiem, zaszygana ta pizzera, yeah. To moja żołądkowa mięta, yeah. Stoimy z blantem, palimy po trzy. Kto beat zrobił, czy to jest Neta, kurwa, beat jest przekozacki. Prot, wideo, mix, master, tekst. Nie piszę kto beat, ale beat jest piękny. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Jebać kieliszki, jak pić to przez gwint. Jak duże dzieci, bawimy się dziś. Stoimy z blantem, palimy po trzy. Czasu nie liczę, ten sikor to styl. Jebać kieliszki, jak pić to przez gwint. Ale fajny, wywołuje we mnie ten kawałek takie emocje, takie właśnie... momenty z życia, gdy było się jeszcze młodszym niż teraz. Bardzo spoko kawałek według mnie, w sensie dobrze zbudowany klimat. Są momenty, które zrobią ten klimat jakby zniżają, jednakże całościowo wprowadzą mnie fajny stan słuchając tego kawałka. Jak duże dzieci bawimy się dziś. No beat jest kurwa idealny, w sensie dla mnie jest przejebanie dobry ten beat, nie? Z uwagi na to, że ja bardzo dużo słucham muzyki. Dodaj indie, perełki. Bardzo słuchałem jakieś tam ziomali, jakieś tam, wiesz, Arctic Monkeys słuchałem swego czasu, jakiś The Neighborhood i taka muzyka, wiesz, indie, jakiś tam alternatywny rock, niezależna. No, te bity dla mnie są przepiękne, nie? I w momencie, gdy ja słyszę takie bity, to jest dla mnie zajebiste, nie? Dajcie znać, co wy myślicie o tym kawałku, dajcie znać, co myślicie o reakcji, zostawcie wasz feedback w komentarzu. I tyle, dla mnie fajny kawałek. Były momenty, które troszkę mi wybijały z rytmu. Trochę żałuję, trochę mi smutno, że cały kawałek nie trzymał mnie w takiej emocji, nostalgii i refleksji. Jednakże no myślę, że jak kiedyś zrobi taki kawałek, to będę czuł się w 100% ukontentowany. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i wielkie, wielkie pozdro.